Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdinong parda nana nati kan Cherry ija tsindaan. Nagpaarayat ni nana nati kan ni Cherry. Ingkuyog nga ron ni Cherry ti baket iti balayda. Nagsiningad da nana nati kan nana Ella. Kabayatan na, nadanon ti panagawid dagiti soldados. Kat inawagan matadagos ni William ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo italawas na pauluan. Maikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Hello, William anak. Si kakading agpaiso da ito'y. Ayan mo. Agwado akay kadi, mami. Iho, awa na kiji balay. Pinapanaw na ti ama ni Vina. Anya? Apay pinapanaw na kayo. Apay anapan ni ti ama na. Kanayon nga da ijay. Ininom na pa yung dagiti in-display nga arak. Anya? Ayan yung ngaron ita, mami. Tinulungan nak ti may sana singpot abalasang. Inyawid nak dito'y balayda. Ibagayo ti address na. Ta umayak adagos dita. Apaman ang makasangpot kami. Sige, ibagak ti address. Kat urayon ka dito'y, anak ko. Apa ang makapungpungtot ka? Kalpasan nga da nakasaum iti cellphone mo, bro. Nagiti ayop nga gama. Pinapanaw da kano ni mami iji balay. Anya? Rimwar at talaga. Ti usto nga ugali da. Kunakon kahit. Saan anasaya at ti kababaling da? Isumot lagayam a pinaritan nak ang mangikalay sa akin ko anak, bro. Idi pay laang asan anasaya at ti kababaling da. Agtatakaw pa'y iti mula dagijay, ijay away mi idi. Imbaglakit din ta sa anak anay lawan kan kuana. Namakadanon tayo. Mapanak adagos iti address ng bagana. Kita man ti address. Address mat, daan ti Ella da ito eh. Anya? Di ka ti Cherry ti imbaga ni mami anang tulong kan kuana? Natay, makasangit ka itay adda ka sa saom iti cellphone mo. Ngam itahan naragsak kamatan. Adda ka no dito yan ti anak ko, Ella. Madamdamalaang umay dito'y. Mabalin mo mat nga ruden apapanawon dagiti adda iji balayaw. Apay nga nagpamarang ka a caretaker. No saan ko nga inaramid day jay? Saan ko anaduktalan ti kababalinda nga agama? Sa bagay, nalaing ka tanapanunot mo day ta nga inaramid. Masiguradok asaanan akayat ti anak ko day jay babae. Gapu iti nagmadi apanang trato da kanyak, kabayatan ti kaawan na. Ay ngam naturad daman, tapapanawon da ti tao anadanunan da iti balayaw. Diyak mailadawan ti kinadakas da nga agama. Awanan da iti bain. Pinagbalindakit din at agabo iti bukod ko abalay. Mabalin la ko maamandarak ti anak ko asika ti Armen na balasang ko. Una yan, nana. Ada ay ayatak itinalimad. Dinak ngamin Armen, nana. Dumtang tulat na tinasaya at atao aparakan ka, basang. Nasaya at ngamin ti kababalin mo nga ubing. Agyaman ak unay, nana. Uray ti anak yo. Makasarak tulat ta itinasaya at akas kinunayo. Hosto ka. Mamati ak ano nasaya at tibay sa atao. Saan abaybayan ti apo. Nang runa no kanayon adumawat iti kaasin na. Nabayag ka di asan kayo nagkitkita iti anak yun, nana? Sumagmamano abulan, balasang ko. Ngam, kunanamot nga umay kanon ditoy. Adda nga rodan mang salwad kada kayo kontra iti agbalin ko mga abalayan yun, nana. Ay, pulos, ajak anamungan nga agbalin nga abalayak tikas di at tao. Bastos, naulpit, kansador. Mabalin ka din agdiritso tayo ti address ng baga ni mami, bro. Ariglado, bro. Anytime, kaduan ka. Saan ka unay nga group pangat? Madamdamalangan. Makadanon tayon.
Masurunak itinaramid da pa ng papanaw ka ni Mami. Sa bagay, nusyak mo tinangaramidan da iti kasta. Saan ko ida mapakawan? Nibot nga min Mami. Una na ngagpamarang a caretaker. Di na ninamnama nga iruruman kan maliti aramidan da kan kuana. Imbaglakit din tad na nasaya ti panagpuspuso na anang tulong ken kuana. Kasano nga ta ita ti balay mi? Dagiti nga ta adda ijay. Maduktalan to dayta, apaman ang makasangpat ka. Umunang nagsukunan ni Mami iti ayan tinang tulong ken kuana. Iyawid ko, kat papanawag dagiti adda ijay. Papanawam, agraman ni Vina? Isuti nalak akadwa ko man ni Mami. Ngam timot ama na ti kadwa na anapankit din iti balay. Uray ko ma, no di da pinapanaw ni Mami. Nagdakal, kung nagpintas mo tanda ito abalay. Ay, nagmayaten no siyak to ti caretaker dito. Dahita ti kayat ko ang mapasamak. Iso pinapanaw ko jay sigo da caretaker. Kayat nga ta ni William, ada kayo ti sumukat akas caretaker? Apay ki dinasaan. Awan nga ro din jay caretaker. Ibaga tayo ulat ta na pimanaw ta di na kayo ti agtrabaho o dinalpas. Kaano nga tangag pa iso asumangpat tapno agkalay sa kamin? Ay na. Itapay laeng, maibaga kon anaggasat ka, anak ko. Mairaman kami moten, iti day ta kinagasat mo. Amok ngamin nga inaramat ti utak ko, nanang. Mami, adda kamin kanyero ni agayem ko. Agyaman anak ko. Diyak amuno anyan ti kasasaad ti balay. Manipod pinapanaw da ki jay. Agyaman ak unay ti apo. Tadi na kayo binaybayan. Wen anak ko. Nasingpat dagiti agina anak idagusak. Kabagyan ina ti gayem kumitla nga soldado. Ha? Kasta ka di anak. Ala, umunag tayo di ta kantin. Takasaum ida. Wen Mami, talaga akasaok ida. Agyaman ak kadakwada. Kalpasan na, agawid tayo ni di balay. Sika, ti anak ni nati. Ay, imposible na ito'y. Siyak nana, agyaman ak unay ti panang pasangbayo ka ni Mami di ti balayo. Nakita ti anak ko nga agtartaray ka nung idyachindaan. Iso tinulungan na. Inyawid na dito'y. Di na mo nga iso gayam ti inam. Ayan na kadinana. Awan samat ito'y. Ada iti kusina, barog. Ay, mabid lang taayabak. Cherry! Umay ka man ditoy. Umayin, nanang. Adaytan. William? Sikat ti anak ni nana nati? Diyak yung pagarup. Awan sa bali, Cherry. Kat agyaman ak unay iti kinasaya atyo. Iyawid ko ni Mami. Ngem agsubli akto ditoy. Mabalin? Ha? Agsubli ko nam? Kaano ti pa nagkalaysayo ka ni Vina? Awan ti maangay a kalaysa. Iti da itong inaramid da ka ni Mami. Diyak mapalabas. Cherry, ulitak ti agyaman kada kayo ka ni Nana Ella. Ada kan, William? Agkalaysata ka din? Di nakarakupan. Ah? Anya ti naramid diyo ka ni Mami. Oh, saan mat ngayon imay ni mamim dito eh? Ay na, William, mahiliw ako na yun kan ka. Mami, umay kayo man. Ada ko anak ko. Dagito'y tinadangkok anang papanaw kanyak. Si kati ina ni William? Saan ka di caretaker ka? Saan mi nga mo nga iso ti inam, William? Iso a pinagbalin nyo akatulong, kasta ka di. Awanan kayo tibain. Ay, William, di na kumamot ka ungad. Talaga asaan kung amo nga iso ti inam? Isong enromen nyo, kasta ka di. Dakes kayo! Aggayam kami kan ni William. Naibaga na, idisakbay amapan kami di abroad. Nga ikalay sana kanu ni Vina. Ang imbaga, nga itantan na pailaeng. No kasta. Ama ni Vina, tinangkamat ka ni nana nati?
Dahita tipudno. Idi mawag ni William, apaman anak kasangpat kami iji airport. Imbaga ni nana nati tinapasamak. Naira na siyak tinakakita ka ni nana nati. Amum ka ni, ngay biadda kami iji abroad. Nasa una, ani kano Vina tinangaram kan kuana. Di na kano kapkap na kan ni Vina. Apay ang pinagyan na ija balayda. Nagdanada ka din? Pinagyan na ni Vina ijay. Tadi na kayat ngagmaymay sa tiinana no pumanaw. Ngam di na ninamnama, ang naulpit gayam dagijay. No kasta, saan ang natuloy ti kalaysada? Idi pa'y adda kami iji abroad ang naibaga ni William, no kasano ti panangliklik na kanivina. Ngam ti pasamak ita, ti mamagsina kadakwada. Saan kadya si kalang ti imbagak akadwa ni mami ditoy? Ngam apay at talo kayo diti balay mi. May lang mo't pimasyarda tatang ka na ng William. Makitam ka diti seradora ti kwartok. Nadadal. Dahita ti makagapo, no apay akinamat nak ni Max. Imparit ko alukatan na ti ridaw ti kwartom. Pakawanan dak kuma. Nabarte kak nga main, iso ana aramid ko dayjay, baro. Pakawanan kayo. Ngamiti may sa kondisyon. Anya kondisyon, barok? Si dada anak ang mga ramid, no anyaman day ta kondisyon. Pumanaw kayon dito hinga gama. Kat saan kayo ngagpakpakita pa'y kanyak. No diyo kayat ngay darom kayo tinaramid jo iti inak. Anya nga tan tinapasamak iji balay da William. Masiguradok apapanawon na Davina kanti amana. Nakarumat nga min di naramid da. Pinapanaw da ti akin balay. Gaputi nagpamarang akirtikar. Di dari ni spitaw. Impakita dati kinatao da. Adi pa'y nalpas ti kalaysa. Iso nga awan ti maangay akalaysa. Masigurado ka mang namnaman ni Vina ang matuloy ti kalaysada. Ngamgaputasan ang nasaya at ti panagpuspuso da. Awanan ti kalaysa anamnamaan da. Kaasim at ni Vina no kasta? Ay saan arumbang akaasyan ti kasjay at tao? Kaasi ko namijay. Ngam di na pa'y ammo akasyan ti pada na atao. Sa bagay. Nang runa iti maisa abakat akas ka ni nana nati. Pakawanindak ko manana. Saan kung amo ada kayo ti ina ni William? Sige, magunod mo day ta makawan. Agyaman ako na nana. Napakawandak matlaang. Ngam di na kayat asawan, ama tuloy ti kalaysa. Saan ka ama ikari iti anak ko? Anya, pangaasiyo nana. Ay ayat ako na iti anak iyo. Lading itek, ti kayat ko apara iti anak ko. Katjay addaan iti nadalos a panagpuspuso. Uray marigrigat, no lakit di na iruruman ti pada na at tao. Ikarik ngagbaliwak nana. Matuloy kumamat lang ti kalay sami. Ti panagasawa, katrumbang amabuyugan iti nasinaw a panagayat kan respeto. Kasano? Katawanan panagayat kan ka ti anak ko. Di nakakati pinakawan ni William. Ay, nagsayang. No saan na matuloy ti kasaryo. Sayang talaga. Nagmalasan ngay. Ay, no saan aga po iti kinamamartek mo, Max? Di mo kumapinapanaw ni nati ije balayda. Ha? Isumat gayam ti ina ni William. Ay. Anya taramita. Masapo lang matuloy ti kalay sami kin ni William. Ang kunamot ni William. Adi nakakayat ang makita ije balay na. Wan nga rod nanang. At dapay katagbambantay itigit da. Awan ka no ti umunag no awan pamalubos ni William. Nagsayang ay nanamnama. Balitok ko ma. Bimatupay. Dahita ngamin kinalaing mo nga uminom iti arak, Max. Ay, naisag makket nga rod ti mayat kuma amasakbayan tayo. Bro, intaman agpasyar jayam da Cherry. Ay katuna, talaga ka diya dinispatyam ni Vina? Sana may kariti panagayat ko na di tao.
Asino nga rod, ti maikari, bro. Sapay ko ta maikariak iti kapidwam, bro. Ay na, bro. Kasano amam no di mo mapanarman? Tulungan nakman nga rod ang mangaram ken ko na, bro. Anya? Kunakman no naturad ka soldado, bro. Apay ngay akabutang mo ti sumango iti balasang. Tsak man mo, bro. Naturturid ak samot a sumango iti gubatan ngam ti sumango iti balasang. Apay daytayin sa likad mo apatada bina. Masapul nga awan ti sabali nga agtagikwakin ni William. No di siyak lang. Kay, anya ti aramidam? Jak maibaga. Ngam no maikanak iti gundaway. Pukawak ti asino man atubang iti pagragsakak. Ay, amang ano imbes anasaya ti pagbanagam at adakas no kasta ti aramidam. Jak ipalubos ang mapaayak iti planok nga aramidan, tatang. Anya ti planom nga aramidan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan ti paggibusan ti seryetay wita alawas ang napauhan. Maikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itradyo ni Steph Merrill, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.